Mfana semzini, ngamampela ngikukwatelanga kawa. Phela nje I just wanna distance myself from you. Ungazongiphenduli anymore. Wena u-fucking enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. Wena u-fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. We no fucking enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. We no fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. Scoff. Kuloku ngipruvele, mfana semzini, ukuthi nakwezikufatelayo uMr Careless uphiliswe komuntu ongenanhliziyo, uMr Heartless urelaxile sana. Wonke lamanyala wenza ufearless, unginyathela ama-cons. Ngiyabona ufuna ukungibona ngithiswe kotsotsi brainless. Konke ngikudalele kona mhlophe, wena uthatha ubukindness bami esi-weakness. Ufuna ukungizondisa nge-oledi lakho mase ngikudale wrong. Since ungidala wrong, dala unginyathela ama-cons, ngisithulele kawungakuthathi ngendlela e-wrong. Wangidelela to the point where waze washane oledi lami self ngesikemu seclip. Mabakubuza wathi awulibonanga, bakushintshele lona. Na udakiwe ubushayashaya, 'cause mina ivari sengiyalazi lela clip ulithatha fa ubhedela wonke umuntu okufatelayo, boy. Ufuna ukube sesiyasola masosidinga singakuncedi, mara fela umuntu akalahlwa. Wena u-fucking enemies, boy. Wena u-fucking enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. Wena u-fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. Wena u-fucking enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. Wena u-fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. Scoff. Ababhaya basaba ukukutshela, ntwana yami, ukuthi uselfish, usicabangela wena wedwa sana, unandaba nomunye umuntu. I now believe niggas will betray you for pussy. Ubona utsotsi jiki ekuthisa okwabusi, ayifele ngayisaba ipussy, sibetrayisa ngabafowethu. Yeah, I'm still shocked, phela le bengiyithatha njengomfowethu. We used to be brothers since back then. Ngingafuni next ngale ntwana ngangokuthi bengayifela, mara no sengineshow yena esayidini laye kazitenke ngokungifela. I did a lot for untwana naye sekangarasa, but I think kumele ngisidistance from yena, 'cause usogcine sekangenza ngibuke kabad. Feda ama-memories azohlala khona, boy, emkhukhwini wakho nama-cherries isikhanda, boy. Gang Notorious G's esibhaye besifisa ukuskima masesikhiye ngalina sisi Notorious G's and Queens, sesishaye titroja nabo-madam san bekuhlanya zwaps, mara fere konke sekuyi-past, boy. But we ain't no fucking enemies, boy. Enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. We ain't no fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. We ain't no fucking enemies, boy. Phela nje sabogazi abangasaplumisana. We ain't no fucking enemies, boy. We're just homies who are no longer friends no more. Akusiyo kwekuba ama-enemies nani nani, boy. Phela nje thatha i-distance from wena. Masihlangane estradini, choka uchoka uyiphelele lapho, mfana. Singasahlanganisi next, ngoba ngiyabona ku-full time asuba uthi uzosimoshisa, mfana, sogcina sesicabane fucked up. One love, mfana, one love, ntwana yami. Ngisakuncanya since day one, uyazi.